Zodi ke añí tui óitam, zehón ekkán sis gorim, hoile if I were de I would plus verb one loi aibó. If I were Myaolangya, I would restore the persecuted Rohingya as a citizenship of Myanmar. Zodi ke añí zodi Myaolangya óitam, añí dase Rohingyare dase citizenship hísabe mani loitam. If I were you, I wouldn't drink cigarette. Zodi ke añí tui óitam, añí dase cura no háitam. If I were you, I wouldn't let my sister to go out of my house for money. Zodi ke añí tui óitam, añí dase añár bóinore añár góror baár kúle zaibolla, thiañlla buli zaibolla ezazot no ditam. If I were you, I wouldn't do this work. Zodi ke añí tui óitam, añí dase yá ham no goittam. If I were you, I would try to learn education on time. Zodi ke añí tui óitam, añí dase time moto fonná foribólla buliyóre kucíc goittam. Dui lombor structure óilde not for the but for. Not for the but for mani yíanolla no, yíanolla ya. I learned education not for benefits of me, but for benefits of others. Añí fonná fori de añár fáidalla noó, ar zonor fáidalla. I do this work not for benefits of me, but for benefits of other. Añí hammán gorí de añár fáidalla noó, ar zonor fáidalla. I like my teacher not for so handsome, but for good at teaching. Añí añár mastorore fosón gorí de cúndor de híanolla noó, forar mazé bála de híanolla. Life is not for show, but for use. Zindigi hoóde nan daháibolla no, estemal goríbolla. My father beat me not for playing football, but for watching TV. Añár bafe añáre maijjé de futbol kélai de híanolla noó, TV sai de híanolla. Tin lomboror structure óilde in point of fact. In point of fact mani sóiyi gorí aré. In point of fact, we have to be united in the camps to revenge from Myanmar government. Sóiyi gorí aré añárttún ettefaki ói za foribó. Bormar hás gorí hoitó sailé, in point of fact means actually. Actually, in point of fact mean actually. Hás gorí hoitó sailé. So, hás gorí hoitó sailé añárttún dase ettefaki ói za foribó. Bormar governmentottún dea lobolla gorí aré. In point of fact, we have to learn education. Sóiyi gorí hoitó sailé añárttún fonná fora foribó. In point of fact, we have to respect other one. Sóiyi gorí hoitó sailé añárttún ar zonoré izzot gorá foribó. Respect. Respect other one. Sóiyi gorí hoitó sailé añárttún ar zonoré izzot gorá foribó. In point of fact, we have to teach other one without paying money. Sóiyi gorí hoitó sailé añárttún ar zonoré thiañ diya sára fonná fora foribó. In point of fact, we have to suffer the refugee life without getting the solution of Rohingya. Sóiyi gorí hoitó sailé añárttún dase refugee zindiganiré bordac gorá foribó. Añárar dase Rohingya afaiya sára. Zettún foijjonto añára Rohingya no fai, héttún foijjonto añárttún sóiyi gorí hoitó sailé bordac gorá foribó. In point of fact, we have to do this work. Sóiyi gorí hoitó sailé añárttún e hammán gorá foribó. Sair lomboror structure óilde for better and for worse. For better and for worse or mani bála ók, bura ók. For better and for worse, I will get along with him. Bála ók, bura ók, añí tar loi taalukot tákiyum. For better and for worse, I have to do this work. Bála ók, bura ók, añárttún e hammán gorá foribó. For better and for worse, we have to try to make the best use of our time. Bála ók, bura ók, añárttún añárar thaimoré estemal dar wala, estemal wala banaibólla kucíc gorá foribó. For better and for worse, I have to buy that car. Bála ók, bura ók, añárttún o garigán kina foribó. Have to means hámaka, must. Añárttún hámaka o garigán kina foribó. For better and for worse, I have to do this work. Añárttún e hammán hámaka gorá foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.